Aujourd'hui, ce sont les aventures de Caroline à travers les âges. C'est parti! Aujourd'hui, leçon d'histoire, annonce Caroline à ses petits amis. Nous allons remonter le temps et nous promener à travers les âges. Nous voici, il y a 15 000 ans, à l'entrée de notre caverne. Exposés au froid et à 1000 dangers, nous avons souvent le ventre creux. Cependant, nous savons déjà comment allumer un feu. Youpi taille le silex avec adresse. Il fabrique des haches et des pointes de lance. Ce sont nos seules armes pour nous défendre contre les mammouths. Pouf, lui, peint des fresques. Quel grand artiste, n'est-ce pas? Des milliers d'années ont passé. Peu à peu, nous avons construit des villages, appris à fondre et travailler les métaux. Pipo est un forgeron renommé. Maintenant, nous savons bien cultiver la terre grâce à la charrue dont nous sommes les inventeurs. Pouf, notre druide, coupe avec sa serpe d'or le gui qui pousse sur les chênes. Mais voici qu'on nous attaque! Nous allons nous défendre vaillamment. Avec nos casques, nos lances et nos épées, nous ferons peur aux envahisseurs. Qui sommes-nous? Les Gaulois, ça va de soi! Nous voici à Rome, il y a environ 2000 ans. Jules César vient de conquérir la Gaule. Comme tous les vrais Romains, nous portons la toge. Aujourd'hui, nous sommes au cirque. Les spectacles, les jeux, nous adorons. Hélas, ils sont parfois très dangereux. Courage, Youpi! Encore un effort et tu gagneras la course! Attention, Bobby! Ton char est cassé! Il perd une roue! Les spectateurs rient aux éclats ou crient d'effroi. Nous sommes les fameux Normands, les plus hardis navigateurs. Et du levant jusqu'au couchant, l'océan ne nous fait pas peur. Jour après jour sur nos dracars, oh là là, quelle histoire! Nous n'avons à boire que de l'eau. Quand nous approchons de la terre, sauve-toi, petite bergère, rentre bien vite ton troupeau. Nous, galants troubadours, joyeux ménestrels et habiles jongleurs du Moyen-Âge, venons au château fort pour distraire une belle princesse, lui apporter un peu de bonheur.
le seigneur s'en est allé, chassé sur ses terres, ou bien est parti pour la guerre. En son absence, Kid fait le guet, surveille les alentours, de l'aube jusqu'à la fin du jour. Un grand tournoi va commencer. Les preux chevaliers en armure éperonnent les chevaux caparaçonnés. Et bientôt les lances s'entrechoquent avec fracas. Voilà Noiro à terre, humilié et tout désarmé. Miaou. Approche, Youpi, dit la princesse, coiffée de son hennin. À toi, chevalier sans peur et sans reproche, ô grand vainqueur, je donne ce ruban et cet os. Nous, hardis navigateurs de la fin du XVe siècle, avons entrepris de lointains voyages sur nos belles caravelles. Nous croyions arriver aux Indes et nous voici en Amérique. Les sauvages sont très accueillants, mais que leurs habitudes sont étranges. Ils fument du tabac. Youpi a voulu les imiter. Il n'est pas prêt de recommencer. Bobby, lui, s'intéresse aux patates des sauvages. Délicieuses. Il en rapportera en Europe et les appellera pommes de terre. Oh là, badaud, place, place! Laissez passer le carrosse du prince. De la bonne eau! Qui veut de la bonne eau? L'eau de Youpi! Attention, Pouf et Noiro, les duels sont interdits. Oh, quelle clameur, quel vacarme sur le pont Neuf il y a 300 ans. Nous sommes braves grenadiers qui revenons de la guerre. Transis de froid et pieds gelés, nous sommes de pauvres hères. L'hiver est dur, la route est longue, venez, gentille vivandière. Aidez-nous dans notre misère, car nous n'avons plus de chaussures. Nous sommes braves grenadiers de Napoléon Ier. L'essieu s'est cassé. La diligence a versé dans le fossé. Un cheval est tombé, les 4 fers en l'air. Nous en avons assez d'être secoués. Soyons modernes. La prochaine fois, nous voyagerons en chemin de fer ou en montgolfière. Un voyage en ballon, c'est très beau, mais c'est bien précaire, car le vent fait l'itinéraire. Si nous avions pensé à jeter du lest, nous aurions assurément évité ce désagréable accident. Comment s'appelle votre machine, messieurs ? Demande Youpi. C'est un avion, dernier modèle 1909. Décidément, en ce début de siècle, on n'arrête pas le progrès. Nous voilà revenus à notre époque, annonce Caroline.
Depuis l'âge des cavernes, nous avons beaucoup changé. Et notre vie s'est améliorée, n'est-ce pas? Oui, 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 affirment ses amis avant d'ajouter en chœur. Maintenant, nous avons à notre disposition des engins magnifiques. Des avions supersoniques, des hélicoptères, des locomotives électriques et même des TGV. Et aussi des autos, des motos et des métros. Bravo, dit Caroline. Pour aujourd'hui, la leçon est finie. Tout le monde se lève, sauf Boom, qui dort et rêve. Il vient de s'envoler dans une fusée. La seule invention que ses amis n'ont pas citée.